Like, you fit still also bring money give a man make e take go pay your dowry? Ah, I no fit o. I no fit. I no fit. Why? Ah, na me pay my bride price by myself now. What's up, my people? I greet you now. It's your boy Italian Davido. At this very moment now, I dey now with this my beautiful sister. Like, she get one or two things now wey she wan tell us. OBO, baddest, who dey breathe? Fit marry a guy wey dey stay with the parents? Ah, I no fit, but e depend. Okay. When we dey, as in, we dey relationship, e depend the way the woman take dey behave. Na I fit stay with the woman and my husband o. I don't understand which woman you dey talk about. A mother? Eh, mother-in-law. Okay. I no fit just pack my load to say I wan go stay. No be once now, but if I see the woman say e dey behave like ogbanje woman, or e dey behave like say person wey be say na only the boy na him boy, I no fit stay o. But if person wey be say e welcome visitor, e welcome person, I fit stay with. Wey be say wetin you do, no be say you carry this one, e no good with this one, na that one I fit fit. But you know say some kind mother-in-law dey wey be say nothing wey you fit do for this life, e no dey satisfy them. Okay. E go be like say you be mess for their face. So dem fit frustrate your life, make you sef, you fit die for there. So me o, e depend. E depend. Okay, but what if now this guy na the guy wey you love so much, and him dey see the, him dey try well well, but he never still dey financially stable to take go rent apartment when I stay together? Ah, my brother, you know say no how you love man reach. If you say because of love you wan go enter person place wey be say even you no dey talk, e go get the time where the woman go, e go talk, e go hook you, you go force out. So that's it. But if na say na the man wey I love o, I go carry am sit down. If you say make I dey come, maybe na weekend, I fit dey come o. But if me pack my load to come, say this thing, ah, I no fit o. Okay, so me, if e too much now, you fit no marry the guy now. I no fit no, I no fit o, my brother. I go japa o, màá sá lọ o. Màá sá lọ o. But you no wan feel like to start from the scratch with the guy? Like, if you really love the guy. I really love the guy, but the mother na him be the problem. Okay. Okay, make I come say because I love now, make I go kill myself for one woman wey be say e no like me. Be say every day na complain, complain, complain. My brother, màá japa, màá sá lọ. You go japa. Ah, màá sá lọ o. That kind thing. Ah, na so. E clear. But in the other aspect now, how you wan take look am now when e be say now, like, the boy now come be say now e come see another girl wey come follow am stay come? Eh, God go bless their marriage. Okay. And God go give me my own. How about your brother come, like say you still get a brother, a girlfriend now say e wan come dey stay with una uncle, how you go feel? Ah, my brother. He come carry girl come our house. E depend how e take, if the girl like the way my mama take dey behave, good for her. But if you no like it, I no fit advise o, because me wey I dey see fire for front, I come say I wan go stay. Another girl go come see say, you see, my mama dey behave like a winch. You go say you wan come stay. Na him get him life. But if, okay, so if your mama come behave well with you, you fit stay? I fit stay o. I go carry am like my mother. In fact, the woman no go know say maybe I be him wife. E go be say like na him born me. Okay. I fit use patient everything. Ma cook, ma wash, ma satisfy am. I fit use am kill the woman for house. Okay. But if you say, the woman wey be say if you do something like this, any small mistake, dem go don send you go out, go give your mama your mama. So I no fit. But if na the woman wey be say yes, no, nobody perfect. I fit do man no perfect, but the woman is supposed to correct me. Instead of make e correct me, e come dey frustrate me. Dey wetin me no do, e go get tell my husband say, "See wetin I do." Then from there, the husband go dey do somehow. Ah, see, na my mama you do like this, and me no do am. So the thing go, e go shook me. Wey be say I for do wetin I suppose to not do. So me, I no fit advise my fellow people o. Me say, E clear. Like in the other way now, like this now, you now, if you get the money, you no fit support the guy more na go rent house. I fit. I fit. Okay. Yes. If e something dey wey be say, say I know say yes, this one e go something, or say, ah, 1 year or 2 years, so we fit manage thing. God go still do another one. I fit say, oh yeah, babe, shey you fit stay? You fit leave your mama? If the guy wey be say yes, he know wetin he dey do for life, no be mama na him, no be mama money, no be mama food na him wan chop till him entire life. He fit follow the girl reason. Even the girl say na the girl put the money. If like say I put the money now, say oya make we go rent house. If the guy still work now, he start work. If he work the money, if he give me my money back later, later. So I fit o, me I fit do am. E clear. Like you fit still also bring money give a man make he take go pay your dowry. Ah, I no fit o. I no fit. I no fit. Why? Ah, na me pay my bride price by myself now. Ah, me you sef dey hear na me I go use my money say ya take go pay. Na me, that mean say na me sef marry myself be that now. Nothing wey the guy go dey do, I go dey look am like a mess. Yes now. So you no fit respect the guy? Ah, I go give am respect, but me myself come say, oh, take money, ya go pay my bride price. Because of what? Because of what? So that make dem go see me say I don marry, abi? No, I no fit o. Okay, so those kind of idea no really good for you. E no good o, e no good for woman. Yeah. But you fit support am? I fit support am. Okay. I fit support. No say, ah, my wife o, ah, I be wan do this thing o, e remain small o. Ah, my husband, how much e remain? If na say wetin my power reach, wey say, na, you know say woman, money no dey reach us. Na style style I go take collect my money back for him hand. Okay. But I feel say, okay, oh, take this one. But make e be between me and you. Okay. You understand me? But the style style, I go collect my money back. Back. But to say make you carry money give am full make take marry you, no fit do am. I no fit o. Some woman fit do am o. Make dem know say dem marry. Say, ah, the guy don put money. But no me. Mba. Okay, so you think say some people dey do am to take be like say they don dey claim that entitlement as say my husband don pay my dowry, things like that. Okay, like you now, why you think say na people dey spend a lot of money for wedding? Ah, like me now, I don do. Na respect, na him for woman, make dem pay him bride price. So, E clear. So wetin be your advice for people now to round up this program? My advice say to have patience. Clear. Thank you very much.